Æ, Margrét, ótrúlegu leik, loki í dag með ykkar sigri. Ótrúlegu leikur hérna hjá ykkur í dag. Já. Hvað skópina sigur, hvernig fóruð þið að vinna leik? Bara vera liðsheild og hvernig hvað að aldrei skamma. Nú eru þið taplausar í alla vetur, hvað hafið þið verið að gera rétt hérna í vetur með vönlið? Mæta allar að bara og gera hvað besta aðingum líka. Aukaæfingin, hún að skila sér? Já. Íslandsmeistarar, bikarmeistarar, varstu ekki valinn maður leiksins líka í bikarnum, manni ekki rétt? Nei, það var Irma. Það var Irma, maður leiksins í dag, til hafa mikið við það, með einhverja 16 bolta vorra. Ertu vön að varja svona mikið? Já, þetta bara lágmark, sko. Þetta bara lágmarkið, til hafa mikið við það, en við ætlum að veita þér hér smá velið líka. Já. Það gjafri upp á pítsuveislu við Dominos, að nú getum við ekki að snæða í kvöld. Takk fyrir. Bara nú að dríða í myndtökum. Já, þá